Dari katong pi di Tia liat. Iya. Mata hitam e, wah, wah. Gaga e. Sana, lalu siapa yang bawa kalau seng ada orang di dalam? Pilot. Iya, pilot kan. Kalau mau lama cepat besar. Tanjakan, belokan ini kaya di Tambilou. Tuh. Langsung beta, bapa bilang, "Ose kanapa seng bilang-bilang bapa la, bapa ajar ose, ose diam-diam sa." Beta pung hati seng tahang, bapa e. Bapa kas tinggal kunci motor di motor menghadap jalang ini. Ini ada kodong, kalau dong cuma tatutup, lanjut. Kalau tabuka, katong singgah. Neila, ite, manja apa? Cepi, e? Kemarin pas buka masjid ini. Tahun lalu. Lanjut sudah. Rumah ini ka? Iya, lanjut ya, nanti bale sa, iya. Oh, keluar. Masih ada, iya. Ini akang Batu Layar, ya, alhamdulillah. Batu Layar, nah. Dengan memuji Allah atas, subhanallah, ciptaan-ciptaannya. Hanif, langsa banyak sekali, Hanif. Hanif. Cuma cari durian seng ada. Udah, langsa su jadi. Ikan bakar, colo-colo. Ambil apa? Itu suara tuh plastik itu. Langsa. Iya, es buah lagi. Nama es buah. Jelas, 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 jelas. Halo guys, kita lagi di kali. Tuh. Iya, guys, di mana, guys? Oh, enak. Oh, enak. Enak. Dingin nih, paling dingin nih. Paling dingin nih, mantap lah. Dingin banget, guys. Iya. Ada yang mau coba? Pantai seng dingin. Ada yang dingin toh. Ada yang mau coba di sini? Di sini lah, di sini. Coba tuh, jalan, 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 jalan. Halo, guys. Mandi. Mandi toh? Nah, mandi di kali, guys. Ini, guys. Dingin. Oh, enak nih, dingin. Awas! Awas! Iya. Ayo, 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 foto-foto yang paling bagus, yang nanti katong lempar air, terus ambil foto. Kayak gini. Aku jangan ambil foto. Aman, aman. Saya mau ambil toh. Selamat Lebaran buat keluarga Papa di mana pun berada. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Ih, ose paling tinggi. Duduk, duduk. Bapak Ibu. Katong pung cucu satu ni ada sakit di rumah sakit. Kenapa palang-palang sa katong tidak lari? Boleh, WhatsApp manganga sih, manganga sang. Mudah-mudahan kalau dokter datang hari apa? Hari Senin, tapi. Oh, dia sudah pergi sembarang apa lai? Tatar bisa mau kasih itu saja mau pakai cara mundur-mundur lai. Siapa? Oh, mundur boleh. Baik dia. Kerja dulu. Jang naik kerja dulu, kerja itu, kerja cari uang dulu, naik kerja. Mantap. Salama, Pak. Pi di kolam oren. Bang. Oh iya, air kan, akang mo sambung deng air laut ni. Mo nae. Iyo, sore jam, iyo.